Inggih. Titiang angga penyuluh basa Bali, Dinas Pendidikan Provinsi Bali, sané polih amongan ring Kecamatan Kuta, sajeroning pidabdab Manggala Praja, nangun Sad Kerti Loka Bali. Sampun prasida ngamargiang parikrama, minakadi ngamargiang pendampingan ring PAUD utawi TK ring wewidangan Kecamatan Kuta, ngamargiang kelompok belajar basa Bali majeng ring alit-alit sekolah dasar, minakadi ngicénin materi nyurat aksara Bali, anggah-ungguhing basa Bali, taler ngicénin materi dolanan utawi lalianan tradisional. Nglantur ngwéntenang kelompok belajar remaja, minakadi ngicénin materi nyurat aksara Bali ring lontar miwah aplikasi Bali Simbar ring komputer utawi laptop. Masidikara sareng Widya Saba Kecamatan Kuta, ngicénin tuntunan ri sajeroning pikamkam Utsawa Dharma Gita miwah lomba nyastra. Lantur ngwantu krama ri sajeroning makarya plang papan nama maaksara Bali. Punika taler ngamargiang konservasi miwah identifikasi lontar duén para kramané. Ring para penyuluh sareng sami sané kaorganis antuk pegawaian basa. Rasa galang kapadang manah, sajeroning manah ring kawéntenan penyuluh. Yén dados titiang nunas ring sajebag jagat Kuta puniki sampun majanten pisan mabuih tetamian-tetamian panglingsir-panglingsir duéné puniki sané durung sida kakonservasi. Nah, niki banget titiang nglungsur lanturan malih pamargi dué ngrereh informasi-informasi sané tentang taler wénten kadi semeton titiang ring Plasa, taler sampun makta mabenjang ngiring malih selehin punika napi lontar napi punika. Nah, tiosan ring punika, ring para penyuluh titiang sareng sami, niki nak pengabdian, mantuka ring masyarakat, tetep sapisanan ngangganin jeroan taler tokoh masyarakat ring DPRD Badung, titiang ngaturang suksma pisan ring pamargi duéné. Sampun ngiring titiang ngayah jagi pacang nangiang, jagi pacang diwastan mengkonservasi puniki, indik lontar-lontar sané wénten. Mangda sampunang persepsi masyarakat duéné iwang. Ten keni antuk ngwacén, raris kasungsung sakadi Ida Betara, niki yén kadi titiang nénten patut sapunika. Bilih-bilih niki lontar sané mamuat kekawin, patutné kekawin nika incepin wacén, raris artiang incepin ring manah ring kayun, boya ja sungsung sapunika, majanten pisan nénten prasida ngamedalang kadi tetuek.